corto, marítimas de 1 metro, marítimas de 70 centímetros, un cañón con compresor, verdulera con compresor, verdulera con válvula manual, marítima con válvula manual, chiflera, cocina de tren, 3 cañones cortos, marítimas de 1 metro, marítimas de 70 centímetros, un cañón con compresor, verdulera con compresor, verdulera con válvula manual, marítima con válvula manual.